abaturo ku rugo mbyaro Kizungu Kigali kisagazire n'ijo myanya mu Kasese municipality bagira ngo nibatambura ingendo ningwa okurunda mizi kandi abandi nibakorese byagana ebiri kubasa kutamagara gabo mu kabi gaburanga sai biri n'cyangwa ngo sai kandi mutagaza kugira sai ebiri neija sende nyingi mutari makunyana asatu na munana kandi sende tiziro hadi kwato business kusasura bindi hati wao taine n'ekikopo ekyo kukozomuka no sanga abana basibenza omusana no yenda ugumo nabe ibyo koza biromuka hato ina mizi kandi amizi nibo bwamezi bwa hatiye kusanga mezi tigaroka no bano yenda kucyumba no marao no sarao no karaki no genda nyamwamba kandi no hika nyamwamba haro ubwire no sanga abantu bali nubogezamu nibakoraki katali marungi. Umunyamakuru witu yahika office za National Water and Sewage Corporation okuganira n'abanshongeji amuko kuzimuka mizi gacendera eco kubanza ubwere bw'umushana abantu banywa mizi mununga so demand neza kubera yahiguru obwetago neza kubera yahiguru amizi negaza kucendera haribona n'ibindi ebiri kubasa kucendeza amizi nka leakages nka development ezinda bari kuri mudo bakashara pipe titukayanga development nayo ni development aba National Water bagira ngo bari kwiba mizi bakagakoresha mu buhenda biragiro nabo hini tafarire batireho umukuburwa mizi mu Kasese ukwiba mizi abantu abatari hamizi kunka bakenungo connecting bakagoze gushuma na nabandi abagine kunka batakayenda kushashura kugira ngo kuro bujuna obuhereza bwitu tubuteka mutindo bundi basharaho ba bypassinga meters harimo no kwiba meters ya mizi gakagumani gatika harimo aba scrap mutwene muri abantu postinga abari kushara pipe abwe cyane cyo kugenda misho abaturano bashabo kutaha mizi bakagabika kugira ngo gabura batabonabona abwe shonga yo mushanobu era nko kutwene twabura abantu especially institutions z'abamashomero ntuzagorka ishomero mbwire ko mushana mugira amatanka abo kusitwaringa mu mizi emezi gija omukironi gakunda kubagaraho kugira ngo abantu binji babyami gije kiruga zo mutanka umushano bw'inabo kukozesa gashakwa Gilbert Muhanguzi.